Cuidado con la tristeza, es un vicio. Si la tristeza se presenta, no la ignores, adéntrate en ella, analízala, descifra su mensaje y pregunta qué está tratando de comunicarte. Tal vez, estés procesando una pérdida, necesitando apoyo, o, buscando resolver un problema. Si la tristeza te envuelve, permítele acompañarte. Salúdala con amabilidad. Hola, amiga, parece que estarás conmigo por un tiempo. Intentaré entender tu mensaje sin entrar en conflicto contigo, pero por favor, no te quedes mucho tiempo. Puedes verla como una gripe pasajera que fortalece tus defensas internas. Aprovecha para descansar y reflexionar sobre momentos nostálgicos. Si necesitas llorar, hazlo sin restricciones, permite que la naturaleza te reconforte y restaure tu energía. Sin embargo, si lo que enfrentas es la depresión, lucha. Busca ayuda, busca el apoyo del amor, fortalece tu autoestima, desafía a la oscuridad y busca activamente la alegría. No te quedes quieto. Recuerda que la depresión nunca es algo normal. Deja de lado el orgullo y busca ayuda profesional sin demora. La depresión es como las termitas, si no se trata a tiempo, puede socavar los cimientos de tu bienestar. Recuerda siempre que la vida es un regalo precioso, y tú, eres parte esencial de ella. No desaproveches la oportunidad de vivir plenamente. No puedes evitar que las aves de la tristeza pasen por encima de tu cabeza, pero puedes evitar que hagan un nido en tu cabello. Si alguna vez sientes ganas de llorar, llora. Deja salir tus lágrimas, y con ellas, todas las cosas que te hacen sentir mal. No dejes que se acumulen en tu ser, porque solo darán paso a otro tipo de sentimientos que te hieren aún más. A veces, la herida más profunda, es la que nadie ve, y la lágrima más triste, es la que no se derrama. A veces, los demás, solo ven nuestras sonrisas hipócritas, y no saben que tras ella, se esconde un gran dolor. A veces, solo ven nuestra alegría fingida y no adivinan la tristeza, la decepción o la desilusión que nos acompaña. En la vida, no siempre se es lo que se aparenta. Amigo mío, si mi sonrisa mostrara el fondo de mi alma, mucha gente al verme sonreír, lloraría conmigo. Mi corazón está roto, pero tengo pegamento. Si el mundo alrededor tuyo es un velo de lágrimas, sonríe hasta que los arcoíris lo atraviesen. Si quieres ser feliz en esta vida, tendrás que aprender a amar, a perdonar y a olvidar. Si eres paciente en un momento de ira, escaparás a 100 días de tristeza. La alegría rejuvenece, pero la tristeza envejece. Cada día, despiértate diciéndote que estás vivo, y que eso es un milagro. Ríe cuando estés triste, llorar es demasiado fácil. No busques el momento perfecto, solo busca el momento y hazlo perfecto. Una vida plena, aunque conlleva tristeza y dolor, es preferible a una existencia vacía y carente de experiencias significativas. Qué malo hallar espinas donde se busca la flor. Qué triste encontrar desprecio, donde se busca el amor. Qué fácil decir te dicen te amo, pero qué difícil es sentirlo. Qué fácil decir te olvido, pero qué difícil cumplirlo. La peor soledad que puede existir, es estar acompañado de alguien, para quien eres invisible. Cada dolor te hace más fuerte, cada traición más inteligente, cada decepción más hábil y cada experiencia más sabio. Nunca confíes en una persona que te ha decepcionado más de 2 veces. Una vez fue una advertencia. 2 veces fue una lección. Y cualquier cosa más que eso, es simplemente dejar de valorarte. Como una herida mortal, superar una decepción, te hará más fuerte. La risa, es una cura para las amargas decepciones en la vida.
Cuando estés triste, busca la risa para aliviar el dolor. Mientras más fuertes sean tus pruebas, más grandes serán tus victorias. Nunca debes tener miedo de lo que estás haciendo, cuando es correcto. El buen humor es la salud del alma, la tristeza es su veneno. Lo mejor y lo peor, la luz y la oscuridad, lo correcto y lo incorrecto, la felicidad y la tristeza, todos se unen para formar el milagro que es la vida, y ninguno puede existir sin el otro. Qué difícil es saludar a alguien en la mejilla, cuando ya le has besado en la boca. Qué difícil es sonreírle a una persona, cuando por dentro solo se llora. Qué difícil es decir: me alegro por ti, y por dentro, morirse de tristeza. Qué difícil es dar la espalda, cuando lo que queremos es correr y echarnos en sus brazos. La alegría suele entrar por esa puerta que se te había olvidado cerrar. La única diferencia entre un buen y un mal día es tu actitud. La suerte de tu día depende de cómo lo afrontes desde primera hora de la mañana. El éxito en la vida no se mide por lo que logras, sino por los obstáculos que superas. Mientras más fuertes sean tus pruebas, más grandes serán tus victorias. No tengas miedo de abandonar lo bueno para ir a por lo grandioso. Las dificultades, a menudo preparan a la gente común para un destino extraordinario. Incluso una vida feliz, no puede estar exenta de cierta oscuridad, y la palabra felicidad, perdería su significado si no estuviera equilibrada por la tristeza. Es mucho mejor tomarse las cosas como vienen, con paciencia y ecuanimidad. Cuando eres feliz, disfrutas la música. Pero, cuando estás triste, entiendes la letra. Busca algo positivo en cada día, incluso cuando algunos días tengas que mirar un poco más. La vida nunca es fácil, pero debemos tener perseverancia y creer en nosotros mismos. Pasas toda tu vida a tu lado, así que aprovecha y disfruta de tu compañía. Cuanto mejor te sientas contigo mismo, menos necesidad tendrás de buscar validación. Si no puedes volar, corre. Si no puedes correr, camina. Si no puedes caminar, gatea. Pero hagas lo que hagas, sigue adelante. El amor nunca muere de muerte natural. Muere porque no sabemos cómo reponer su fuente. Muere de ceguera, errores y traiciones. Muere de enfermedad y de heridas. Muere de cansancio, de marchitamiento, de empañamiento. Si ves a un amigo sin una sonrisa, dale una de las tuyas. No hay peor tristeza que recordar la felicidad en un día de dolor. Levántate. Suspira. Sonríe. Y sigue adelante. Quererte a ti mismo, ahora mismo, tal y como eres. El mejor regalo que te puedes dar a ti mismo es un poco de tu propia atención. Si cambias el modo en que miras las cosas que miras cambian. Transforma tus heridas en sabiduría. Cada aprendizaje en la vida nos hace más sabios. Sé el cambio que deseas ver en el mundo, porque no hay árbol que el viento no haya sacudido. Los pesimistas solo ven un final sin esperanza. Los optimistas ven una esperanza sin final. Mientras más fuertes sean tus pruebas, más grandes serán tus victorias. Las dificultades no existen para hacerte renunciar, sino para hacerte más fuerte. De todas las cosas que llevas puestas, tu actitud es la más importante. Cuando todo parezca ir en contra tuyo, recuerda que el avión despega con el viento en contra, no a favor. Cuanto más violenta es una tormenta, más rápido pasa. No es lo que logras, es lo que superas. Siempre que tengas miedo, apaga el ruido y escucha tu corazón. No es la muerte lo que debes temer, sino nunca empezar a vivir.
El tiempo no cura las heridas, solo las hace envejecer lo suficiente como para acostumbrarse al dolor. Las paredes que construimos a nuestro alrededor para mantener fuera la tristeza, también impiden que entre la alegría. No hay nada más deprimente que tenerlo todo, y aún así, sentirse triste. No hagas de alguien tu todo. Porque cuando se hayan ido, no tienes nada. La tristeza es como un tesoro precioso, que se muestra solo a los amigos. Mi bello amigo, a veces, me gusta estar bajo la lluvia, porque nadie puede decir que estoy llorando. Sonríe, incluso si es una sonrisa triste, porque más triste que una sonrisa triste, es la tristeza de no saber cómo sonreír. La tristeza no es más que una pared entre dos jardines. Un espejo muestra tu imagen exterior, pero nunca tu dolor en el interior. Ríete, y el mundo se ríe contigo, llora, y llora solo. Nadie merece tus lágrimas, pero quien se lo merece, no te hará llorar. Si está amargado de corazón, el azúcar en la boca no lo ayudará. Tu grandeza se refleja por la luz que sale de tu interior. La vida parece herirte a veces, pero solo está entrenándote para que seas más valiente. Levántate. Repite. Experimenta. Pero no dejes que la tristeza te gane. Si caes en un hoyo, la mejor alternativa no es quedarse en él, es construir una escalera con sus muros para seguir adelante. La palabra, felicidad, perdería su significado si no estuviera equilibrada por la tristeza. Las lágrimas son palabras que el corazón no puede expresar. La ira es solo una extensión cobarde de tristeza. Es mucho más fácil enojarse con alguien que decirles que estás herido. Cada persona tiene sus penas secretas que el mundo no conoce. Y muchas veces, llamamos a una persona fría, cuando solo está triste. La ira, las lágrimas y la tristeza, son solo para aquellos que se dieron por vencidos. En la vida, las cosas suceden por una razón. Vamos a verle el lado positivo a lo que está sucediendo. Cuando algo se marcha, es porque el universo está creando el espacio perfecto para lo que está por venir. No es lo que tienes, o quién eres, o dónde estás, o qué haces, lo que te hace feliz o infeliz. Es lo que piensas sobre ello. Querido amigo, las noches más oscuras terminan en un bello amanecer. Si dudas de ti, solo mira hacia atrás y ve hasta dónde has llegado. Si solo planeas la derrota, nunca conseguirás la victoria. Levántate. Repite. Experimenta. Y vive. El sol puede levantarse y ponerse. Si tu sol se ha puesto, no te preocupes, tienes la luna. Puede darte luz en la oscuridad. En algún momento, debes darte cuenta de que algunas personas pueden permanecer en tu corazón, pero no en tu vida. A veces, ignoramos a los que nos adoran y adoramos a los que nos ignoran. El coraje y la alegría no solo te llevarán a los lugares difíciles de la vida, sino que te permitirán brindar consuelo y ayuda a los débiles de corazón y te consolarán en las horas tristes. Las lágrimas nacen del corazón, no del cerebro. No importa que la vida te derribe, solo aterriza sobre tu espalda para que te levantes con más fuerza. Alejarse para retomar fuerzas, no es pecado. El mundo es una línea larga de muchos kilómetros, tú, apenas estás recorriendo algunos centímetros. Calma, que la vida traerá cosas mucho mejores. Toda tormenta es necesaria, ya que con ella se limpia el terreno. Todos tenemos tristeza en nuestras vidas, y algo que podemos aprovechar de ella. La ironía, es una tristeza que no puede llorar y sonríe. Cuidado con la tristeza, es un vicio. Si quieres volar,
Vas a tener que dejar atrás toda la carga que estás llevando. Aprovecha lo que tienes en este momento. Lo que perdiste no te iba a hacer feliz. De todo esto, saldrá algo positivo, no lo dudes. Cuando veas todo oscuro, y creas que te han enterrado, en realidad, estás plantado y vas a renacer. Las dificultades no existen para hacerte renunciar, sino para hacerte más fuerte. A veces, es necesario pasar por el dolor, para comprender la verdadera felicidad. Levántate. Suspira. Sonríe. Y sigue adelante. Nunca estarás vencido. Porque yo, estoy aquí para levantarte las veces que lo necesites. Si vas a renunciar a algo, renuncia a ser débil. Despierta. Levántate. Repite. Puedes gritar, puedes llorar, pero no te rindas. Nunca he conocido a una persona fuerte, con un pasado fácil. Levántate, suspira, sonríe, y sigue adelante. Nadie es como tú, y esa es tu magia. El pesimista se queja del viento. El optimista espera que cambie. El realista ajusta las velas. Se puede fingir todo lo que uno quiera, pero una mirada siempre lo confesará todo. La herida que más cuesta sanar siempre viene de quien dijo que nunca la iba a causar. Un día, en la arena, encontré un corazón abandonado. Lo llevé a casa. Lo limpié. Le di amor. Y le entregué todo mi cariño. Después de algún tiempo, se marchó sin decir adiós, sin un mensaje, un beso, sin una razón. Hoy, me dicen que lo vieron flotando en el mar del olvido, todo roto, sucio y descolorido. No obstante, cada día, vuelvo a esa misma playa, siempre mirando y buscando en la arena. Por un corazón. Soy Jorge. Mil gracias, mi bello amigo, por acompañarme de nuevo en este hermoso viaje, llamado vida. Gracias.